cara membuat squishy. Ini bahannya ada ini nasi, terus ini warna rambut pastel, ada gunting, dan yang terakhir itu tisu. Oke, sekarang ada pisaunya juga, ada sponnya juga. Kalian juga boleh pakai ini busa bukan spon. Kalian juga boleh juga pakai spon. Ayo kita mulai teman-teman. Pakai busa, tisu. Ini aku buatnya yang kecil. Ini aku buatnya yang kecil aja, jadi tisunya setengah aja. Oke, sekarang kita potong segera. Ya, apa ya? Kalau kepanjangan pasti. Ini sudah digunting, jadi langsung kita apa? Oke, kita gunting. Sudah digulung. Ini sudah digulung. Sekarang kita kalian lem atau solasi, jangan sampai semuanya. Kalian lem atau bisa juga pakai solasi secukupnya. Jangan sebanyak-banyaknya. Sedikit aja dulu. Ini sudah aku lem. Sekarang kita gambar mata sama mulut sini. Pakai warna ya. Warna hitam. Kemarin warna hitam aja dulu. Matanya kan warna hitam. Jangan ditekan ya. Sudah selesai. Sekarang kita kasihnya sampai di sponnya ini ya. Ke semuanya ya. Ini sudah kita lem dan sudah jadi deh. Sekarang kita mainin. Sudah jadi. Slow banget nih. Slow kan. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Dadah.